RC. Sige pa nga mo bro? Alcor. Ha? Alcor. Alcor. Sir Alcor. Oh, nag-trailing diri. Diya sa Pinyahan. Totoo sila motor. Para kung kaya pala yung obstacle. May kini sir. So guys, tanawad ang ila country. Oh, may nakita pigos. Oh, Sabi ko lang sa kung compromise bitaw. Pa na ito. So ayun guys, silipin niya yung sticker. Sticker IRC, LRC, masadaghan, kakong pigos, shout out. Napay ham para. Zimmer. Zimmer, Motovlog. Iya, magpisan.